Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕргъы слӕууыди Агънаты Гӕстӕн. Йӕ кандидатурӕйыл ын схъӕлӕс кодта организацийы уӕнгты фылдӕр хай. Цӕдисы раздӕр сӕргълӕууӕг Ходы Камал та сси йӕ кадджын сӕрдар. Цы ногдзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн уӕдӕ фысджыты цӕдисы ӕмӕ йӕ цард куыд аивдзӕн, уымӕй бафӕрсдзыстӕм Гӕстӕнӕн йӕхи. Абон у не студийы уазӕг. Гӕстӕн та бафси, мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ изӕр хорз? Уе зӕртӕ хорз уӕнт, ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр сӕ зӕртӕ хорз уӕнт. Бузныг. Гӕстӕн, ӕппӕты фыццаг уал дын арфӕ кӕнӕм дӕ ног бынаты тыххӕй, бӕрнон бынат у. Зӕгъ-ма, раздӕр Советон Цӕдисы рӕстӕджы нӕ фысджыты цӕдис конд ӕрцыди, цӕмӕй фысджыты бартӕ хъахъхъӕд цӕуой, цӕмӕй сын алывӕрсыгӕй ӕххуыс кӕной. Уӕдӕ-иу уыцы заманы ӕнцон уыди путевкӕтӕ райсын, чиныг рауадзын. Нӕ, раст ма-иу зӕгъынц бӕрӕгбӕтты-иу сын уыди хицӕн фӕлхасадон продуктты лӕвӕрттӕ дӕр ма-иу сын скодтой. Абон та фысджыты цӕдисы уавӕр куыд у, цавӕр нысантӕ ӕмӕ хӕстӕ ис йӕ разы? Ӕцӕгӕйдӕр раздӕр советон цардарӕзт куы уыди, уӕд аивадмӕ, культурӕмӕ, аивады куыстӕм стыр цӕстӕнгас уыди. Раст зӕгъ хъӕуы, ныртӕккӕ дӕр сӕм сӕ хъус тынг дарынц, архайынц, фӕлӕ уӕ цы уыди, уый зӕгъынмӕ хъавын. Зӕгъӕм, алы аз дӕр-иу уӕд советон цардарӕзт куы уыди, уӕд нӕ фысджытӕн рацыди фондз-авд дӕс чиныджы Мӕскуыйы уырыссагау. Нӕ фысджытӕн ома ӕмткӕй райсгӕйӕ ирон... Хицӕн фысджытӕ ома йӕ радзырдты чиныг, йӕ роман, йе мдзӕвгӕты чингуытӕ ӕхсӕз-авд чиныджы. Иу адӕймагӕн, иу фыссӕгӕн? Нӕ, ома нӕ фысджытӕн иумиаг райсгӕйӕ. Ӕмӕ сӕ кастысты ӕнӕхъӕн советон бӕстӕйы адӕмтӕ. Таджикистаны, Архангельскы, Душанбейы, алырӕтты. Ӕмӕ уый фӕрцы зонгӕ кодтой нӕ фысджыты сфӕлдыстадимӕ, нӕ фысджытимӕ. Тӕккӕ афонау, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард цӕхгӕр аивта, чиныг уыйас никӕйуал хъӕуы, чиныг зӕгъӕм ӕй къуындӕгӕй-къуындӕгдӕр кӕны, цӕуы цаудмӕ, ныртӕккӕ ног фӕрӕзтӕ, техникон фӕрӕзтӕ, мӕ уыдон иуцасдӕр йӕ бартӕ исынц. Ӕмӕ чиныг та, фӕлӕ уӕддӕр чиныг нӕ мӕлы, стӕй намӕдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Чиныг цыди, царди ӕмӕ цӕрдзӕни бирӕ рӕстӕджыты. Уый афтӕ у, иттӕг раст зӕгъыс. Фӕлӕ уӕддӕр гӕстӕн абон Фысджыты цӕдисы нысан цавӕр у, цӕмӕ хъӕуы Фысджыты цӕдис, йӕ размӕ цавӕр хӕстӕй? Ныртӕккӕ дӕр ӕнӕмӕнг Фысджыты цӕдис хъӕуы тынг. Цӕмӕн? Цӕмӕй фысджытӕ иумӕ архайой, сӕ хъӕлӕс иумӕ хъуса, иумӕ иу фарстатыл дзурой. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ бинонтӕ. Мӕ бинонты хсӕн дӕр вӕййы цыдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ма ӕмхъуыдыгӕнджытӕ суӕм иумӕ, фӕлӕ цӕдис уый амоны, ӕмӕ стӕм ӕмцӕдисонтӕ, ӕмкусджытӕ, цӕмӕй Ирыстонӕн хорздзинад саразӕм, цӕмӕй аивадон литературӕ адӕммӕ хӕццӕ кӕна, фӕсивӕды хъомылады, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады сӕ уыцы хъуыддӕгты фысцӕдисад стыр ахадындзинад. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ чиныджы уавӕр хорз нӕу, ӕмӕ фысджыты цӕдисӕн йӕ хӕстӕй иу у, цӕмӕй чиныг адӕмы хӕццӕ кӕна. Фыссӕгӕн ӕнӕ чиныг цӕрӕн нӕй. Фыссӕг чингуытӕ куы нӕ уадза, уӕд уыцы фыссӕг мард у. Фӕлӕ ма ис иу стыр фарста. Чиныг адӕммӕ куы нӕ хӕццӕ кӕна, ӕмӕ йӕ адӕм куы нӕ кӕсой, ӕмӕ йӕ куы нӕ банкъарой, уӕд уыцы чиныг дӕр мард у. Хъуамӕ куыд хӕццӕ кӕна адӕммӕ? Цавӕр фӕрӕзты фӕрцы рауагъта чиныг, фыссӕг йӕ чиныг рауагъта? Уымӕн ис бирӕ фӕрӕзтӕ, бирӕ хъуыддӕгтӕ. Радиойы цӕмӕй пропагандӕ цӕуа, мӕнӕ телеуынынады ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын. Мӕхӕдӕг бирӕ рӕстӕг бакуыстон телеуынынады. Мӕ зӕгъӕм, махмӕ уыди ахӕм рубрикӕ сӕрмагонд равдыст чингуыты тӕрхӕгыл. Ӕмӕ уым ӕдзухдӕр ныхас цыди, цы ног чингуытӕ рацыди нӕ фысджытӕн, уыдоныл. Газетты цӕмӕй ныхас цӕуа, стӕй чиныгкӕсджыты конференцитӕ, презентацитӕ. Раздӕр советон цаларыз куы уыди, уӕд алы библиотекӕмӕ дӕр ӕрвыстой ирон фысджыты чингуытӕ. Уыди библколлектор, афтӕ йӕ хуыдтой. Ӕмӕ сӕм ӕрвыстой ирон чингуытӕ, нӕ фысджыты уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдты чингуытӕ, романтӕ. Стӕй алы скъолайы дӕр уыдис библиотекӕ. Мӕ ныртӕккӕ уыцы куыст дӕр куы цӕуы, библиотекӕтӕм арвитынц чингуытӕ. Стӕм хатт. Искуы иу хатт. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ хъуамӕ культурӕйы министрад балхӕна чингуытӕ ӕмӕ сӕ арвита. Чызджы уавӕр тӕккӕ уыйас бӕллиццаг нӕу. Ӕз ыл фысгӕ дӕр кодтон ӕмӕ йӕ зонын. Зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы хӕст куы уыди, стӕй уый фӕстӕ адӕм тынг мӕгуыр куы цардысты, уӕд ирон чиныджы тираж ӕппӕты къаддӕр уыди 3000, 5000, 7000. Ныртӕккӕ та цас у? Кӕд мин уа, уӕд цин кӕн. 300, 200. Ӕмӕ уыдон дӕр ӕлхӕнӕг дӕр нӕй, кӕсӕг дӕр сӕ нӕй. Ныртӕккӕ стыр фарста у чиныгкӕсӕджы фарста дӕр. Чи йӕ кӕсы, кӕмӕ хӕццӕ кӕны. Хистӕртӕ фӕцӕуынц сабыргай, кӕстӕртӕ бирӕ фӕсивӕд иронау уыйас нӕ зонынц, стӕй сӕ ирон литературӕ уыйас нӕ хъӕуы. Фӕлӕ бацархайын хъӕуы, цӕмӕй бауарзой ирон ныхас, ирон дзырд, ирон фарн, ӕмӕ уӕд чиныг дӕр кӕсдзысты ӕмӕ йӕ архайын хъӕуы мах не ппӕт дӕр. Гӕстӕн, эр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ ныртӕккӕ иугӕр дзурӕм ног технологитыл, ног рӕстӕгыл, уӕд ам ӕргом ӕрдарын тынгдӕр хъӕуы интернетмӕ. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд ныртӕккӕ фылдӕр уым сты. Чингуытӕ дӕр ма чи кӕсы, мӕнӕ дӕ къухмӕ чиныг райс мӕ сыфтӕ рафӕлдах-бафӕлдах ка, ахӕм адӕм дӕр нырма тынг бирӕ ис. Сӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй чиныг кӕсын чи уарзы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ног фӕлтӕр ӕмӕ ног рӕстӕг йӕхи домӕнтӕ кӕны. Ӕмӕ куыд пълан кӕнут интернетӕй пайда кӕныны хъуыддаджы, цӕмӕй уӕ чингуытӕ уым парахат кӕнат? Ахӕм хъуыдытӕ уым? Уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сӕрмагонд куыст бакӕнын, цӕмӕй мӕнӕн нӕ фыст уацмыстӕ хион фӕзыной интернеты. Хион нӕ бакусын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ сӕ уӕд кӕд хуыздӕр кӕсиккой фӕсивӕд адӕм. Уый иу, фӕлӕ куы зӕгъын, иннӕ фарста та мӕ ныртӕккӕ цӕуыл дзырдтон, цӕмӕй чиныгкӕсджыты конференци цӕмӕй хӕццӕ кӕной, бирӕ мадзӕлттӕ ис, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ телеуынадӕн йӕ бон тынг бирӕ у ныртӕккӕ. Телеуынад у ӕртӕккӕ ӕппӕты тыхджындӕр фӕрӕзтӕй иу. Адӕм хсӕн ма зӕгъынмӕ дӕр, цӕмӕй фехъусой, базоной, ӕмӕ телеуынадӕн дӕр йӕ бон тынг бирӕ у, цӕмӕй чингуытӕ хӕццӕ кӕной ӕмӕ сӕ зоной адӕм йӕ уыцы хъуыддаджы. Гӕстӕн, Ирина ахӕм фарста нӕ, цӕдисмӕ та раздӕхӕм. Уымӕй размӕ Ходы Камал дзырдта иу ӕмбырды ӕмӕ фысджыты цӕдисы зӕгъы, йӕ 70% сты хистӕр кары адӕм. Ома дзыргӕттӕ ис гыццыл. Ӕмӕ куыд архайут ууыл та, куыд кусдзыстут, цӕмӕй уӕ фидӕн тыхджын уа, цӕмӕй уӕ фӕстӕ чи ӕрлӕууа, ӕмӕ уын уӕ фӕндаг дарддӕр чи хӕццӕ кӕна, уый куыст ахӕмтӕ уой? Мӕнӕ йе куыд зонут, афтӕмӕй нӕм разы уыди фысджыты ӕмбырд, съезд, ӕмӕ йӕ уым ӕвзӕрст ӕрцыди ног правлени. Дзассохты Музафер, Хуыгаты Сергей, Гуырдзыбеты Иринӕ, Цыгъойты Хазби, Хозиты Барис, Куличенко, Будати Милися, Хохойты Енвер, Тъехты Тамерлан. Уыдон иууылдӕр сты хистӕртӕй дӕр, астӕуккаг фӕлтӕрӕй дӕр, кӕстӕр фӕсивӕдӕй дӕр. Мӕ цӕмӕ цы ранымадтон. Иумӕ архайдзыстӕм еуцы фарстатыл. Фӕсивӕдимӕ куыст у тынг ахсджиаг, тынг вазыгджын. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Нӕ фысджытӕ сӕ фылдӕр сты хистӕртӕ. Ӕмӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй кӕстӕртӕ ӕрбацӕуой, цӕмӕй кӕстӕртӕн фӕндаг раттӕм. Ӕмӕ гъер хъуыды кӕнӕм афтӕ, мӕнӕ гъер ног правлени мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм иу цалдӕр адӕймаджы ӕмӕ сӕ нӕхимӕ ӕрбахӕстӕг кӕндзыстӕм. Фысгӕ чи кӕны, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ кӕуыл дары, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕ ядон сӕ уыцы уӕззау уаргъ, фыссӕджы уаргъ хӕссын ӕнцон нӕу. Йӕ зӕгъын ӕнцон у, фӕлӕ йӕ уаргъ хӕссын та зын у. Ӕмӕ йӕ уый ахӕсдзӕни, ахӕмтӕ ӕрбахӕстӕг кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ахӕмтӕ сты, ахӕм ӕргӕттӕ? Ис, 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 ис. Мӕнӕ, зӕгъӕм, Баситы Зӕлинӕ, Дудайты Чермен ӕмӕ ис иу цалдӕр лӕппу, иу цалдӕр чызджы ӕрыгӕттӕ хорз архайынц ӕмӕ уыдон ӕрбахӕстӕг кӕндзыстӕм. Уый иу хабар. Фӕлӕ цӕмӕй фӕсивӕдимӕ кусын хъӕуы, семӕ архайын хъӕуы. Ӕмӕ сараздзыстӕм сӕрмагонд секци ӕрыгӕттимӕ куысты. Ӕрыгӕттимӕ ӕртӕккӕ дӕр хорз кусынц Гуырдзыбеты Иринӕ, бирӕ рӕтты ма Хозиты Барис, дӕлӕ библиотекӕты. Фӕлӕ нӕ зӕрды ис сӕрмагондӕй. Саразын афтӕ. Алы районы дӕр ис газет. Ӕмӕ газет цух скӕндзыстӕм литературон къорд. Ӕмӕ иу иумӕ ӕрӕмбырд уыдзысты ӕрыгон фӕсивӕд, скъоладзаутӕй чи фыссы ӕрыгӕттӕй, сӕ уыцы редакцийы. Ӕмӕ уырдӕм ацӕудзысты цалдӕр фыссӕджы. Ӕмӕ сын ӕвзардзысты сӕ уацмыстӕ, кӕсдзысты мӕ сӕ аивтӕ, сӕ хорздзинӕдтӕ, сӕ хъуындзинӕдтӕ. Уыдон уыдзысты куыд семинартӕ, ома цӕмӕй хуыздӕр базоной фыссӕджы куысты сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ хӕстӕдӕр фӕуой литературӕмӕ, стӕй сын сӕ уацмыстӕ баныхас кӕндзыстӕм районы газетимӕ, мӕнӕ республикӕйы газет, республикон газетимӕ, Рӕстдзинадимӕ, Словаимӕ, Осетиимӕ, мӕ сӕм куыд мыхуыр кӕной, йӕуыл бацархайдзыстӕм, ома цӕмӕй ӕрбахӕстӕгдӕр уой, фӕныфсджындӕр уой, уый тыххӕй. Уый хорз хъуыддаг, Гӕстӕн. Ӕмӕ уӕд цӕдисы та ма цавӕр ногдзинӕдтӕ саразынмӕ хъавыс? Цӕдисы куыст тынг бирӕ и. Куы кусай, уӕд уыцы куыст бирӕ и. Ӕмӕ архайдзыстӕм, куы зон, цӕмӕй цӕдис йӕ бынаты сбада, ууыл. Нӕ куысты сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕ иу уыдзӕни, зӕгъӕм, юбилейтӕ нӕм ис фысджытӕн. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй ма ргъуых кӕнӕм. Уыдон бирӕ сарӕзтой нӕ адӕмӕн. Йӕ зӕгъӕм, Цӕрукъаты Алыксандр 100 азы хӕс кӕны 12 декабры йӕ райгуырдыл. Ӕмӕ мӕнӕ йе цалдӕр боны кусын, ма дзырдтон цалдӕр ранмӕ, ӕмӕ иу ран дӕр ницы змӕлд. Мӕ уӕд Дигараимӕ баныхас кодтам сӕ библиотекӕимӕ, ӕмӕ йӕм арӕзт ӕрцӕуы фембӕлд, уырдӕм ацӕуыстӕм цалдӕрӕй ӕмӕ сараздтам уыцы фембӕлд Дигарайы библиотекӕйы. Уый цӕмӕн радзырдтон? Мах хъуамӕ ирон дзырды хӕзнадонмӕ йӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста ӕмӕ хӕссы, уыдон ма рох кӕнӕм. Хъуамӕ сын сӕ сфӕлдыстад, сӕ бынтӕ зоной абоны фӕлтӕр, абон адӕм. Ӕмӕ уый махӕй бирӕ аразгӕ у не ппӕтӕй дӕр. Цӕмӕй равдысттӕ, йӕ уыцы фембӕлдтӕ, се сфӕлдыстадон изӕртӕ ӕмӕ уыдон кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй. Нӕ куысты къабӕзтӕ иу мӕ уыдзӕни Хуссар Ирыстон. Мах стӕм иу адӕм, иу литературӕ, иу ӕвзаг. Мӕ цӕмӕй ноджы бастдӕр уӕм, уый тыххӕй цыдӕр фембӕлдтӕ кӕндзыстӕм иумӕ. Зӕгъӕм, цӕуылнӕ ӕрдзурӕн иумӕйаг иу фарстайыл. Абон нӕ ирон зарджытӕ цы уавӕры сты, зӕгъӕм, сӕ тексттӕ. Уый алыхуызон темӕтӕ ӕмӕ беседӕтыл ныхас кӕндзыстут Хуссармӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ. Зӕгъӕм, фысджытимӕ йӕ уыцы фарстайыл. Науӕд ӕндӕр фарстатӕ, бирӕ фарстатӕ ис не взаджы хъысмӕт, ирон чиныджы хъысмӕт. Уый уыдонмӕ дӕр хауы, махмӕ дӕр хауы, иу фарста у. Мӕ зӕгъӕм, нӕ куыст уыдзӕни Хуссар Ирыстоны фысджытимӕ дӕр архайдзыстӕм иумӕ, цӕмӕй ӕмбӕлӕм ӕмӕ кусӕм ууыл. Хорз. Гӕстӕн, уӕд ма иу ахӕм фарст. Фысджыты цӕдис ногӕй та рахизӕм йӕ рӕстӕджы. Йӕ бон ахӕм хъаруджын уыди, ӕмӕ йӕ бон уыди уӕвын политикон тых дӕр. Адӕмыл ахадыдта, ӕхсӕнадыл. Абон дӕм куыд кӕсы, фысджыты цӕдисӕн йӕ тых цыма фӕсасти ӕмӕ цы бакӕнын уӕ бон ахӕм тыхтӕ та йӕ бон фӕзын у цӕдисӕн, цӕмӕй уыцы хъару ногӕй фӕзына ӕмӕ йӕ бон адӕмыл ахадын уа? Сӕ раздзӕуӕг куыд уа? Фыссӕджы хъӕлӕс у адӕмы хъӕлӕс. Фыссӕг у, мӕнӕ иу ӕртахы дуне куыд зыны, афтӕ адӕм та уый сфӕлдыстадмӕ уый йӕм зынынц. Ӕмӕ уый хъӕлӕс тынгдӕр ахады, йе зӕгъӕм, кӕйдӕрты хъӕлӕсӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ куы ныхас кодтам нӕ ӕмбырды, уӕддӕр йӕ ныхас цӕуыл цыди, цӕмӕй та нӕ фысджыты хъӕлӕс райхъуыса, йӕ бынаты сбада, фӕкадджындӕр уый. Мӕ уый аразгӕ у махӕн фыстӕй нӕхицӕй дӕр. Цас активон уӕм, цас архайӕм мыхуыры, газетты, телеуынады, мӕнӕ нӕ цӕмӕй сымах дӕр арӕхдӕр хонат. Мах нӕ нӕ зӕрды ис, ныхас дӕр кодтам хицауадимӕ, цӕмӕй фысджытӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ зӕгъӕм, уӕд та мӕ иу хатт ӕмбӕлой мӕнӕн телеуынады, мӕ сӕ хъултӕ зӕгъой адӕмӕн сӕ проблемӕтӕ, национ фарстатӕ. Фыссӕгмӕ бирӕ фарстатӕ хауы, мӕнӕ тӕккӕ кӕмӕй зӕгъыс, йӕ уыдон. Ӕмӕ уӕд фыссӕг дӕр йӕ гаччы сбаддзӕни, йӕ хъӕлӕс дӕр райхъуысдзӕни. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссӕг ӕмӕ хицауад, уыдон баст куы нӕ уой, Уӕддӕр хорз нӕу. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цас ӕмбарын, афтӕмӕй нӕ хицауад се ргом раздӕхтой нӕ фысджытӕм. Мах Ма баст кой уый куыд зӕгъыс, ома куыд ӕмбаргӕ у? Баст у цы хуызы зӕгъын, ӕмӕ хъуамӕ фысджытӕ ӕмӕ зӕгъӕм республикӕйы разамынд ӕххуыс кӕной фысджытӕн, ӕнкъарой сӕ, аудой сыл. Фыссӕг кӕмдӕр чысыл сывӕллоны хуызӕн вӕййы хатгай. Мӕнӕ ӕнӕбон ӕмӕ йӕ цур балӕу, ныфстӕ дӕр ратт, разӕнгарддӕр ӕй скӕн. Ныртӕккӕ фыст цард уыйас хорз нӕу. Зӕгъӕм, советон рӕстӕджы куыд уыди, афтӕ, уӕд фыссӕгӕн фыстой гонорар йӕ чиныгӕн. Ныр уый нал и, почти нал и, зӕгъӕм, нал и. Стӕй-иу фыссӕг чиныг куы фыста, уӕд ӕй зыдта, рацӕудзӕни. Ӕртӕккӕ та йӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы бирӕ рӕстӕг. Уӕддӕр Хуыцауӕн табу, ӕмӕ ма нӕ рауагъдад уый дӕр тынг зын уавӕры и. Ныр рауагъдад ир цыдӕртӕ уадзы. Гӕстӕн, баныхас кӕнӕм ӕмӕ ацы ахсджиаг фарстайыл мах аныхас кӕндзыстӕм ӕндӕр хатт. Уымӕн ма, хъыгагӕн, ныртӕккӕ нӕ рӕстӕг фӕци. Згъоры рӕстӕг бауромӕн ын нӕй. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый, фӕлӕ быгъдуанӕн нын рад кӕй ма нӕм фӕзындзӕн, уый тыххӕй, кӕнӕ та фысджытӕй ма цӕдисӕй иумӕ куыд ӕрбацӕуат ӕмӕ нӕ ныхӕстӕ дарддӕр хорз уаид, канд ӕз дӕр нӕ, фӕлӕ фысджытӕ арӕхдӕр куы мбӕликкой мӕн ам уемӕ, ӕмӕ ис ныхас цӕуыл зӕгъой, уый. Ис сӕ проблемӕтӕ, фарстатӕ. Мах та куы зӕгъын, архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ куыст фыстӕй бирӕ аразгӕ уыд. Ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнӕм дӕр, ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн сабыргай нӕхи ссардзыстӕм адӕмимӕ дӕр, ӕхсӕнад дӕр, нӕ бон цы уый кӕндзыстӕм. Бузныг ӕстӕн, стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн.